Nou tenir komision administrasion rezional, e mwa, zot kone mo portparol de sa komision la. Mo panse ki li esansiel, li inportan e li primordial mem ki nou tenir sa konferans de pres la pou donn boukou plis detay. Mo gagn lokazion fer li o nivo parlman, me zordi mo antoure ek bann dimoun konserne, ki finn konserne e ki ankor konserne avek seki nou apel administrasion rezional. Alor, mo ena otour de mwa bann kamarad ansien mer, diferan lane, e osi bann ansien prezidan de District Council. E zordi, tem nou konferans de pres, li inikman lor ranvwa eleksion minisipal. Mwa, zot trouve lor bandrol, nou mete 10 an san eleksion minisipal, e nou dir pa zwe avek nou vot. Li extrememan inportan, sa slogan la. E taler, an kour de rout, dan nou intervansion, sakenn bann kamarad pou exprim li, pou dir le pourkwa e ki linportans sa reprezante pou nou, antan ki bann demokrat, dan enn sitiasion parey. Alor, koinsidans zordi, le 31, enn dat pou res memorab, kot pou ena enn eleksion lemer ek so adwin. Alor, ki toutafe kondanab, dinn par pou lademokrasi e dot par, koumadir, pe fout sa lepep la e pe ras so drwa pou ki li al exprim li. Trwa fwa ranvwa eleksion minisipal. Pou la trwaziem fwa. La dernie fwa, eskiz ki ti servi, sete bann Covid, protokol saniter, et cetera. Me zordi, nou konstate, lepep konstate, e mem alepok kan ti ena problem Covid, ena bann pei ki'nn fer eleksion, malgre Covid, malgre restriksion saniter. Me zordi, pena nanye ki pou vinn zistifie sa ranvwa la. Alor, les mo prezant bann kamarad avan ki mo fer mo intervansion. Nou ena Lord Mayor de Port-Louis, ansien Lord Mayor de Port-Louis, kamarad Aslam Hosenally, an 2012, li ti lemer. Nou ena kamarad Jenito Sidou, an 2015. Nou ena kamarad André Toussaint, 2012. Reza Geni, kote Quatre Bornes, 1990. Fazlek Hosany, lemer de Vacoas Phoenix, an 2002. E Curepipe adwin o mer, Lindsay Paul, an 2001. Kemraj Otou ti prezidan an 2000, 2002. E nou ena nou kamarad Vinay Koonjul, ki ti prezidan distrik Le Nord, hein, e lane 2002, 2003. Vwala. Nou ena, nou ranpli ek bann dimoun dexperyans, nou ranpli ek bann dimoun ki vinn servi zot lavil, e taler, bann-la pou gagn lokazion, a tour de rol, dir zot bann pwin de vi. Alor, les nou dir, nou get li bien. Le gouvernman de Pravind Jugnauth ek so bann alie, Collendavelloo, Steven Obeegadoo, Alan Ganoo, pou mwa, inn komet enn krim kont nou demokrasi, kan zot ranvway eleksion pou la trwaziem fwa. Ankor enn fwa, avek konsantman Prezidan de la Repiblik, right, ki finalman le Premie Minis finn fer pas sa dan Parlman pou vot sa. Ki savedir? Nou Konstitision spesifie bien ki nou enn repiblik demokratik. Eleksion fer e bizin fer regilierman, swazir bann depite, swazir bann konseye minisipal, swazir bann konseye vilaz, e se sa ki lepep swazir so bann reprezantan. Aster gouvernman, atraver prezidan, ki finn swazir kisannla ki pou al kontign siez dan sa bann linstans la. E zordi, ki pretex, ki rezon ki avanse par le gouvernman Li dir koumsa li pe anvi enn reform. E nou tou kone. Listwar pou retenir, tou bann dimoun ki swiv ladministrasion rezional pou retenir ki depi tou gouvernman ki'nn vini, depi bien lontan, finn ena plizier bann komision ki bann gouvernman finn propoze. Nou ena Ismail, Komision Ismail, Komision Bakori, e rapor Sooben, nou ena Lesjongard, nou ena Aimé, enn seri bann Finet, enn seri bann komision ki finn fer. Alor, ki zot atribision ti ete? Zot atribision, sete pou ki donn pouvwar bann minisipalite, district council, plis pouvwar an term desantralizasion, tir gouvernman santral pou donn bann minisipalite, district council, lotonomi, dot par, setadir les zot fonksionn dan zot manier, lotonomi, le konsey siprem, seki nou konpran, e donn zot boukou plis mwayin an term darzan pou kapav amenn bann devlopman dan lavil. Kifer li extrememan inportan kan nou koz bann minisipalite ek district council? Parski la nou pe koz grassroot level. Se la kot lademokrasi koumanse. Parski sa dimoun ki poz kandida dan bann vilaz, dan bann lavil, dan bann ward, zot konn sa problem de sa bann dimoun la dan zot landrwa, se enn proximite direk ek lademokrasi direk. Alor, ti bizin empower bann minisipalite, district council, pou ki zot kapav al ankor plis dan zot bann demars. Zordi, kan dir reform, mo pou demantle sa largiman la pou enn sel zafer. Kikfwa bann dimoun pa'nn port atansion. Kan ou dir sa, savedir ou pe anvi vinn donn pouvwar bann minisipalite ek district council, sirtou la, dan sa kontex, bann minisipalite. Me antretan, tou sa tan ki le MSM o pouvwar ek so bann alie, ki nou ti kapav fer? Nou ti kapav vinn bann fasilitater dan routinn bann minisipalite, ziska ki bann gran reform, si ou anvi fer reform. E kan mo dir sa, mo pe dir, enn konsey minisipal bizin otonom, li bizin kapav fonksione, e se li ki siprem. Pou mwa, se enn fo pretex. Mo pou donn enn sel rezon. Tou dimoun ki'nn ekout Ivan Collendavelloo dan so diskour lor ranvwa eleksion minisipal, apar kan li'nn flat inpe agos, adrwat, me ki li'nn dir? De zafer li'nn dir, ki tre inportan e ki ou bizin souligne. Li dir ou koumsa, mo trouv sa drol e le gouvernman bizin get sa dan so reform, se ki pa posib enn konseye minisipal, so kote administratif egalman, tou dimoun dakor pou donn enn nom, enn batiman a sa dimoun ki'nn desede la, alor ki le minister pe refiz e pa ankor donn so aval, li'nn gagn, mo krwar, pa 8, 9 mwa. Savedir sa? E kan nou koz minister, li dir minister expreseman, in the ministry, al check li. Se le minis, parski le minister kontrole par le minis. Alor, si pou donn enn nom, enn batiman, dan enn lavil, ou bizin pas par sa hurdle, ou bizin pas par sa sistem idrolik, kadnase. Ou apel sa reform ki pe vini pli divan? Mo donn enn sel lexanp la, seki Ivan Collendavelloo dir, enn manm di gouvernman. Alor, li fer ou konpran ki manti, napena reform ki pe vini. Se enn pretex parski terin pa bon, sitiasion pa bon, latmosfer malsin, e zot kone zot ki lapopilasion finn degoute, e seki pe arive, seki si zot ti donn eleksion minisipal, zot ti pou gagn enn bate bef, enn rakle dan sa eleksion la, e li ti pou move pou zot, parski seans eleksion zeneral deryer laport, e li pa ti pou build enn momentum pou zot. Parski pa bliye, enn moman done, ou trouv travo ti koumans fer partou. Apre ki zot inn penaliz bann abitan pandan 6 an. Sa osi pwin a retenir. A lavey de zeleksion, servi ankor karot. Ti pou ena la. Parski ti koumans bann, ena dimoun, bann konsey ti desann dan bann lavil. Avek tantativ, si sitiasion korek, le 1er me, nou fer enn bon miting, sitiasion retourn korek, nou ti pou ale. Me zot inn konstate, zot, avek tou bann ransegnman ki zot gagne, terin pa bon, pa pou kapav fer. Pa zordi, pa demin, pa apre demin, pa dan enn semenn, pa dan enn mwa, pa pou kapav fer. Alor, ranvwaye. Ou realize ou ki pandan tou sa bann dimoun, e mo fer enn lapel a bann lapopilasion, 6 an, 7 an, pena nanye ki traverse dan tou sa bann lavil la, la, hein. Beau Bassin Rose Hill, sime defonse pandan 3 an. Konbien dimoun inn plore? Konbien dimoun zot loto finn defonse? Aster ki Collendavelloo dan so diskour vinn dir, "E, ou get sime kouma ete?" Me kifer sa? Kifer atann kan pou ena parey la? Pou ena bidze. Me mo dir dimoun fer atansion, telman li pou sikre ki fer ou kapav gagn diabet. Parski pe fer ou soufer kan ou rant dan sipermarse, dan lafarmasi, me apre pou vinn met enn tigit dou dan ou labous pou fer ou bliye sa gou amer la. Alor, ena sa, me nou tou kone ki revey la, so zegwi marse li. Li pa res an plas. Pou ariv so ler, e mo kone ki bann abitan pe atann sa. Kan ou get dan lavil, par exanp, mo koz Beau Bassin Rose Hill, mo osi bann kamarad pou koz dan lezot lavil. Trotwar dan lagrann rout, li vizib sa, ou kapav konstat li, e kikfwa bann la pou al fer la. Me kifer atann tou sa letan la? Trotwar dan lesantrevil, Beau Bassin ek Rose Hill. Teat, lontan ti ena bann spektak operet, ou ti ena bann Joseph ek so palto larkansiel, ti ena animasion. Zordi zero. E tou zot eskiz, kan nou ti la ki nou'nn fer, be kan nou ti ariv le MMM, kan so dernie manda, be lerla ki nou konstate ki plaza inn koumans abime, me nou koumans fer bann demars. Me ou la zordi, konbien letan ou la? Pa vinn met sa lor ledo lezot. Ou la, bann drin, asfaltaz sime. Zordi la, mo dimann bann zournalis, kouma fini isi la, al dan lekol André Bazergue dan Plaisance. Lerb inn vinn oter lelefan, vous autres. Pa posib. Lontan, sorry, hein. Lontan, lontan, ou ti ena 34 lekip sportiv. Al gete zordi, sa bann lekip la finn fer fierte Beau Bassin Rose Hill sa. Parski bann minisipalite ti sibvansione, lermem ki ou gagn Lion Sportif de Beau Bassin Rose Hill avek so fans club, inn mor tousala. Mo rapel bien, Philippe Boudou ti alatet de, ti met li alatet de Lion Sportif. Ti vinn donn koudme. Tousala inn mor. Bann klib trwaziem az. Pa ti ena animasion, bann kamarad kouma Jean-Marc petet pou rapele, dan Balfour, fet trwaziem az, fet de fri. Kot ete zordi? Fleri lavil. Kot ete? Bann tournwa ki ti pe organize, tournwa Linite, Repiblik, tousala finn disparet. Ou apel sa, kan bann la vinn dir koumsa, mo tel batiman, tel batiman. Me fode la batiman la ena kiksoz ladan, kontener kiksoz ladan, e fode ena lam, fode ki lavil la pe roule, me zordi se lamor de sa bann minisipalite la. Akoz sa ki nou kondann dinn par ki ti bizin pe donn eleksion, e pou fer ki bann dimoun reswazir so bann reprezantan. Ou ti ena komite kartie, ou ti ena group Bien-Être, ou ti ena bann fors viv, ou ti ena lemer fas o piblik. Rapel sa bien, an 97, koumans sa lexersis la. Demokratik, al rod problem dimoun divan so laport. Me tou sa bann la inn fini. Zordi, pena reper. Pe servi reserve list, reserve list pe fini, e zordi se minis ki pe kontrol tou. Ofet, mo pe dir zot avek lexperyans, enn minisipalite ena tou so striktir, so departman kadas, so departman linzenier, so departman lasante, so departman bien-et, kote finans, ou ena tou. Avek bann dimoun kalifie, ki ti bizin fer? Ti bizin zis ki gouvernman investi dan bann minisipalite, donn zot boukou plis pouvwar, olie ki al pran gro par gato la, al donn sa ek NDU avek RDA, ki zot pa konn larealite de bann lavil, al inplant bann proze kot pa bizin, alor ki nou ena enn minisipalite ki ena enn kad legal, ki ena tou sa bann striktir ki mo'nn dir la, ki ti kapav amenn a bon por boukou bann proze dan zot lavil. Nou rekondann severman. Listwar pou retenir ki le gouvernman MSM de Pravind Jugnauth, avek so bann konplisite de Collendavelloo, so Alan Ganoo e Steven Obeegadoo ek lezot, pou ki zot pe asasinn lademokrasi. Zot pe asasinn lademokrasi e listwar pou retenir sa. Tou seki nou pe atann, se ki ankor enn fwa, zot donn lokazion bann sitadin, bann abitan, ki li dan lavil, ki li dan vilaz, an zeneral, mem eleksion zeneral, donn zot posibilite pou refer seki bizin pou rann so let de nobles a tou nou bann minisipalite ek bann district council. Mintnan, mo ena le plezir pas zot, a mo drwat, kamarad Aslam, ti ansien Lord Mayor, pou dir kelke mo. E mersi, Deven. Vandredi, le 26 me, finn enn zour bien, bien sonb pou lademokrasi lokal a Moris. Gouvernman dizour finn swazir pou sove kan zot pa finn organiz eleksion minisipal. Mo rapel zot ki eleksion minisipal ti finn et ranvwaye sou pretex, mo dir li bien sou pretex, parski zordi nou pe trouv sa vre kouler la, inn met sa lor ledo Covid. Malgre ki ti ena Covid, be, Rodrig finn ena eleksion. Taler la, kouma mo kamarad Deven pe dir, dan lemond, komie plas finn tenir bann eleksion? Donk, pou nou, li kler, ranvwa eleksion minisipal vandredi dan parlman finn enn akt vreman malsenn pou lademokrasi. Trwaziem ranvwa depi 2015, kan dernie fwa ti ena eleksion. Li bon nou rapel, eleksion 2015, se enn eleksion ki gouvernman, kan li finn gagn eleksion zeneral, lapeti telman ti for, zot ti anvi gagn eleksion. Noumem, nou ti eli an desam 2012 pou enn period de 6 an, setadir ki ti bizin termine an 2018. Donk, telman zot lapeti for e zot anvi kontrol partou, zot ti fer eleksion minisipal an zin 2015. E la, kouma taler la, Deven finn dir, komie bann kamarad zournalis, temwin, parey kouma lepiblik, zot ti desann depi koumansman lane pou esey build up, pou fer bann travo adrwat e agos. Me malgre tousala, pa finn morde. Le 1er me, rakle ki zot finn gagne zot mem, e la, zot finn bizin kasiet deryer swadizan reform. Ki reform zot pe koze? 8 an zot inn administre, gouvernman pa finn trouv nanye pou kapav fer bann reform. Zordi, kan le sitadin pe laswaf pou zot pou al exprim zot drwa sivik atraver eleksion minisipal, zordi zot finn bafwe sa demokrasi la. Taler la, zot pe dir dan zot diskour pou donn inpe plis pouvwar bann lotorite lokal. Me mo donn zot enn ti lexanp. Laminisipalite de Port-Louis, li ti pe zer le Champ de Mars. Me nou pa'nn trouve ki zot finn fer avek le Champ de Mars. Swadizan zot pou vinn demokratize, e kan zot finn ras sa pouvwar ki laminisipalite de Port-Louis ki ti ena pou zer le Champ de Mars la, donk pou montre zot, setadir se enn fo mask, enn fos deklarasion ki zot finn fer, swadizan pou ogmant bann pouvwar bann eli. Parey, kan nou get o nivo laminisipalite de Port-Louis, le teat de Port-Louis. Malerezman, le teat de Port-Louis inn fer enn premie travo e teat ankor ferme. Mo rapel zot ki sa premie faz teat la, nou ti pe preske deza deklanse. Momem mwa, kan mo ti al IMF an 2013, mo ti demann le soutien de l'IMF pou gagn kontribision. Donk, l'IMF ti dakor pou donn nou 300 000 ero pou bann travo pou le teat de Port-Louis. Distribision poubel. Mwa, kan mo ti la, avek mo lekip, nou ti aste 40 000 poubel pou distribie atraver lavil de Port-Louis. Depi sa, zero. Pou montre zot, malgre lefe ki zot ti vant sa koze dir, be, gouvernman MSM, be, minisipalite osi bizin MSM, swadizan zot pou donn lemwayin. Ki lemwayin? Enn poubel zot pa pe kapav done. Zordi zot pe vinn dir ou, zot pou ogmant pouvwar bann eli loko. Non. Rezon li sinp. Zot kone enn rakle pe atann zot. E zot kone ki sa rakle la, li pou vinn ver lasit de gouvernman MSM, donk zot finn sove an katriem vites a 3 semenn, tann bien, a 3 semenn avan ki eleksion minisipal ti sipoze ena, anonse an zin 2023. Donk, zot finn sove 3 semenn avan pou vinn anons enn lamannman pou ranvway eleksion minisipal, tann bien, pou 2 an. Cry, my beloved country. Cry, my beloved town, city of Port Louis. Mersi. Mintnan, mo ena leplezir par zot, nou kamarad Zoutou, ki konseye distrik, ex-prezidan Rivière Noire. Mersi, mersi Deven. Les mwa osi mo koumans par montre nou fristrasion. Ranvway eleksion minisipal, li enn issue, me seki pli inportan, ki zot fer kan zot ranvway eleksion minisipal? Tou dimoun kone dan Moris, zestion bann minisipalite, konpetans bann konseye MSM. Si nou ranvway eleksion minisipal, nou ti ena bann konseye minisipal ki pe deliver, pe travay, pe fer progre, nou, kelkepar, nou ti kapav dakor. Me ou dimann tou dimoun dan pei, tou minisipalite, ikonpri bann district council ki pe zere par le MSM, zot konpetans, zot fason zere. Pena nanye apart zwir. Pena nanye apart pran linstriksion avek minis, satisfer zot kopin, satisfer zot pros. Me nou pa kapav aksepte enn ranvwa eleksion kan eleksion fer pou bann sitadin deside ki kalite dimoun ki al reprezant zot. Ena boukou dimoun regrete zordi inn fer enn move swa. Me li atann, kan 6 an vini, li al regle so kont, swa li al pran enn lot desizion, ki li regrete, li pran enn move desizion. Me ki arive sa bann dimoun ki ena enn drwa, enn sitwayin ki ena enn drwa, li bizin al sanz destin so minisipalite, sanz fason fonksionnman so minisipalite, li sanz bann konseye, li sanz bann lemer. Me ou anpes li fer sa. E ou enn premie minis ki li vinn dir, "Mwa, mo pou lademokrasi, mo get latransparans." Kote latransparans? Eski inn arive dan listwar Moris sa 10 an? Apre 10 an pou al fer eleksion, me ki limaz li prozekte o nivo internasional? Nou dan bann konvansion internasional, Commonwealth, ki limaz li prozekte? Nou dan bann kamarad ki depite, ki lemer, ki prezidan district council, ki al dan bann konferans, ki nou pou al dir? Nou ena enn premie minis, li bafwe lademokrasi. Li anpes ena eleksion. Ki nou pou al dir dan bann forum ki nou ale lexteryer? Me mwa, mo dir, li pa sinpleman ranvway eleksion, mank direspe pou bann sitadin. Ou bafwe lademokrasi, parski enn minisipalite, li zere par bann dimoun konpetan. Get la bann kamarad ki pe asize otour nou. Bann lemer ki'nn fer fierte, non selman le MMM, inn fer fierte lepei. Tou sa bann kamarad ki pe asize la otour sa latab la, inn fer prezidan district council, inn fer lemer. Ki zour ou'nn tann enn tas, ou'nn tann enn dimoun dir sa bann lemer la inn mal travay, sipa zot inn fer enn kouyonad? Non, zame. Me sa bann kalite dimoun la ki bizin diriz minisipalite. Me selman seki malere, enn fwa ki'nn pran desizion pou al met sertin dimoun dan minisipalite, ou bizin atann 5 an, nou ti bizin atann 6 an, zordi nou pe atann 10 an. Me li pa posib. Mwa, mo fer lapel a bann kamarad, a bann ONG, a bann sitadin, nou bizin montre nou fristrasion, nou koler. Nou pa kapav asize, nou dir, bannla pa pe kapav zere, nou res trankil. E nou kone, kan finn anons, le trwa gran parti, MMM, PMSD e Travayis, inn anons ki nou pou al ansam dan minisipalite, eleksion minisipal, samem ki'nn fer zot gagn pli traka. Samem ki'nn fer zot gagn pli traka, e mo dir, Pravind Jugnauth, le MSM, komie tan to pou sove? Komie tan to pou kasiet? Pou ariv enn zour pou bizin ena eleksion. Li pou tro tar. To pe per pou perdi eleksion minisipal, pou to perdi eleksion zeneral, set fwa si to perdi eleksion zeneral mem, fason ki to mank direspe bann sitadin. Bann kamarad ki dan diferan lavil, nou gagn sa toulezour. Bann dimoun dir nou, nou pe atann avek inpasians kan pou ena eleksion, nou kapav remet zot o pouvwar pou kapav diriz minisipalite. Ou get Beau Bassin, Rose Hill, nou vinn antie Moris, ou get dan Curepipe. Yer mo pe pas dan Quatre Bornes, ou get lavil kouma sal. Pa lwin, kan ou vinn Ebene la, ou get sa semin la kouma ete. Me dan lepok MMM, kan Deven ti PPS, kan Bhagwan ti minis lanvironnman, kan mo kamarad Toussaint ti lemer, bann lezot kamarad ti lemer, enn lavil ou pa trouv sal. Me samem montre ou ladiferans zestion. E nou, nou pa vinn badine, nou vinn travay, kan nou diriz bann lavil, nou diriz bann minisipalite ek bann district council. Les mo koz de mo lor district council. Zordi zour, mo dan district council Rivière Noire. Parski 25 an mo dan konsey, seki pe arive dan district council, zame vi. Kontrole par leminis direk. Kontrole par minis, donn lord chief executive ki bizin fer, ki pa bizin fer, ki permi bizin done. Yer, dan council, mo regrete, mo sagrin, mo'nn soulev sa kestion la plizier fwa, finn ena enn dram dan Elysian Hill. Plizier fwa mo'nn dir, yer mo'nn poz enn kestion, mo'nn dir, eski ti pran langazman pou ena enn monitoring committee ki pou gete toulemwa eski proze pe fer kouma bizin? Non, pa kapav. Pa kapav ale, minis dir non, pa met lipie, pa fer nanye parski zot ki deside. Ala mo montre ou zestion kouma bann district council ete zordi zour. E mo sir bann minisipalite osi parey. Me mwa, mo termine, mo dir, nou res vizilan, kokin eleksion, kan li kapav, pou ariv enn zour, li pou bizin vinn rann kont, e nou, nou pare pou fer li e trouv laverite. Mersi. Mo pou azout enn lot kamarad ki ti lemer an 1990, se kamarad Reza Gani de Quatre Bornes. Mersi, kamarad Deven. Mwa, pou koumanse, nou get inpe listorik. Listorik, listwar de bann eleksion minisipal. Dan lepase, sak 3 an, nou ti fer eleksion minisipal. Vedir, nou pran lexanp, an 83, 85, 87. Sak 3 an, nou finn gagn eleksion minisipal. Apartir 91, lalwa inn sanze, nou gagn minisipalite sak 5 an. Apre 3 an, li vinn 5 an. Savedir, enn konseye, kan nou elir enn konsey pou 5 an. Sorti 3 an, vinn 5 an. E apartir 2012, la, li vinn enn manda de 6 an. Finn ena eleksion regilierman. Ninport ki parti ti o pouvwar, ninport ki gouvernman. Nou finn ena eleksion minisipal an 83, kifer 83, parski premie fwa mo'nn elir an 83, mo pran depi 83. Nou finn ena eleksion minisipal an 83, 85 regilierman, 87, 88 plito. Apre nou gagn sak 5 an, 91, 95, 2000, 2005, 2012, la vinn 6 an. La, apartir 2012, ki nou trouve? La, bann kamarad inn explike bann rezon, mo pa pou re-explik li, bann rezon ranvwa ki fer ranvwaye. Tou kiksoz ena enn expirasion. Kan nou koumanse, dernie eleksion, se 2012, manda sipoze termine 2021. 2018. Hein? Alor, normalman, kan, pa mem prodwi sa, kan dat expirasion, pa konsome. Alor, manda bann konseye inn termine. E gouvernman finn prolonze, finn pas lalwa, finn amande, kouma bann kamarad inn dir, a trwa repriz nou ranvway eleksion minisipal. La, sa, konparezon ki nou fer dan lepase kot nou ti ena eleksion regilierman, la, sak 10 an, la, 10 an enn manda. E normalman, li lozik sa. Kan enn nouvo lekip rant dan minisipalite, zot pou ena enn nouvo vizion. Nouvo vizion, nouvo lelan pou lavil, et cetera. Me kan ou gard enn sel lekip, lekip la, kouma dir, finn Hein, zot fini, zot pa kone ki pou fer. Sa, se sa rezilta ki nou pe zwenn zordi la. Si nou get lavil de Quatre Bornes, mo pran lavil de Quatre Bornes, parski ansien lemer, kom ansien lemer de Quatre Bornes, si nou get sitiasion dan lepase, kan MMM ti pe diriz bann minisipalite, ti ena de mo ki ti servi, se enn ladministrasion senn e efikas. Sa tou Morisien ti rekonet, kan MMM ti diriz bann tou le sink lavil dan lepase. Kan nou fer enn konparezon zordi, kan nou pran lavil de Quatre Bornes, par exanp, bann servis esansiel. Ki bann servis esansiel dan lavil? Se drin, asfaltaz larout, scavenging, lighting, se sa labaz. Se sa bann servis la, kan nou get li zordi, kan nou fer enn konparezon ek lepase. O nivo Quatre Bornes, sa ki mo'nn aprann la aktielman, bann kamarad kapav al tcheke, so flot kamion o nivo scavenging, lamwatie flot kamion an pann. Bann travayer, pov bann ebouyer ki pey lefre ek bann sitadin. Ladministrasion, hein, zot pa kapav zer bann servis, kouma scavenging, se enn servis esansiel, kot lamwatie flot kamion la, aktielman, lamwatie ki pe fonksione. Pov bann ebouyer, zot bizin fer bann shift system. La, pa pli lwin ki semenn dernier, bann scavenger ti bizin atann pre 1 er tan. Shift system, zot vini atann, pou atann kamion pou kapav rann servis. Street lighting, enn servis esansiel. Nou, dan nou lepok, kan ou chek lalimier osi aswar, pou chek bann tib, nou fer vizit, aswar ki kamion la bizin sirkile pou idantifie bann problem. La, aktielman, zot chek li lizour. Enn kiksoz ki bien komik. Kan ou chek lalimier, se pa lizour, se aswar ki bizin cheke. Dan nou lepok, ti ena bann servis, bann kamion pase partou, cheke, idantifie bann problem, lerla landime repare. Me kouma ou kapav chek lalimier lizour? Aswar kamion pa sirkile, pa fer bann chek, et cetera. E normalman, bann aktivite, sirtou nou pran bann o nivo literer, par exanp. Dan nou lepok, ti ena, o nivo Quatre Bornes, ti ena enn konpetision ki apel Pri Anand Bidyadhar. Ankouraz bann zenn pou partisipe, bann zenn etidian, et cetera. Ti ena Konsey Minisipal de Zenn pou ankouraz bann zenn. Tou sa zordi, nepli tande. Tou sa ki nou ti, dan nou lepok, ti bann aktivite ki ti pe ena, zordi, kouma mo dir ou, bann aktivite, kan ou gagn mem lekip, zot satire. Hein, pena nouvo lide, pena nanye. Alor, se sa, se sitadin ki pey lefre. Sirtou bann servis esansiel ki, sa se, normalman, enn minisipalite, so priorite de priorite, se bann servis esansiel. Si sa labaz pa pe kapav satisfer bann sitadin, be li bet pou nou koz bann proze kapital. Hein? Alor, la, pou mo par, mo pou aret la. Si ena kestion lor Quatre Bornes, avek plezir, mo pou reponn. Mersi. Wi, me mintnan, mo ena leplezir pas zot enn kamarad ki finn adwin mer de Curepipe, kamarad Olivier Paul, e ki pou dir zot kelke mo de Curepipe. Mersi, Deven. Bonjour, messieurs et madame de la presse. Donk, mwa, seki mo ena pou dir, se ki dan tou eta demokratik, nou kone ki le drwa de vot, se enn drwa inalienab. Mo trouv sa aberan. Mo trouv sa aberan ki, alor ki dan boukou pei, nou pe anvizaz laposibilite akord le drwa de vot a bann zenn de 16 an, isi, dan Moris, bann dimoun ki deza ena zot drwa de vot, pe priv zot de sa drwa fer sa exersis demokratik la. Mo trouv sa aberan. Mo krwar nou pe anvway move signal lazenes. Nou pe montre zot ki lapolitik a Moris pe vinn de la sinp karikatir. Se apre nou etone, nou etone ki bann zenn, hein, nepli interese a partisip a bann aktivite sosial, zot pa le partisip, hein, a bann aktivite rezional, et cetera. Donk, mo panse ki se enn tre move signal ki nou pe anvway bann zenes. Apre nou etone kan nou tann dir zot pe lager, lager Yann Palak. Apre nou etone kan nou tann dir zot pe les zot gagne par bann fleo ki sevir dan bann lavil. Parski, ki nou le, ki nou pa le, ena enn ta fleo ki sevir dan bann lavil. Nou kone, mwa, personelman, mo kapav koz lor lavil Curepipe. Nou trouve kouma lavil Curepipe, se enn lavil ki'nn delese. Biensir, zordi, zot pou dir, zot fer inogirasion lotel de vil, Apre konbien lane travo de renovasion inn fer? Apre konbien lane, konbien sa inn koute? E la, swadizan, mem pa le respe di patrimwann, inn bizin afis zot bann kouler politik, enn ti bout an oranz isi, enn ti bout an ver par la. Mo trouv sa ridikil. Me apar sa travo Hotel de Ville ki'nn pran dezane e dezane, par kont, dan Forest Side, Forum, nou tou kone dan ki leta de delabreman le Forum ete. Azordi, ena zis inpe fey tol rouye, bann marsan lafwar, zot bizin amenn zot prop bas, zot prop parapli pou zot kouver zot, parski zot kone ki Curepipe, se enn rezion tre, tre plivieuz. Hein, ena bann batiman ki bizin demolir depi dezane, hein, Europa inn vinn enn eyesore dan Curepipe. E non selman se enn eyesore, me se enn reper, se enn veritab tanier de bandi. Ankor pe demolir, ankor pe demolir. Donk, fode pa ki zot nek zis proze Lotel de Vil, ena bann problem. Lontan, kan nou ti dan minisipalite, nou ti organiz boukou aktivite pou bann zenn. Ti ena semenn sivik, kinzenn sivik. Hein, nou rapel ki, alepok, nou organiz bann konser pou bann zenn, donn lokazion bann zenn exprim zot an mizik atraver enn seri de konser otour de lavil, ki apel Rock Around. Hein, nou donn lokazion bann trwaziem az, hein, zwenn dan bann aktivite. Nou organiz bal di trwaziem az e dan le Forum. Forum ti telman prop, ti telman bien antretenir alepok, hein, ki ti organiz bal di trwaziem az, e sete bonde de bann personn di trwaziem az a Curepipe. Zordi, kan nou get leta lavil, zordi partou, semin defonse. Si zot pou repar enn semin, zot pran dezane. Mo donn zot enn exanp ki mwa, sa revolte mwa. Dan le paraz enn kolez, dan le paraz enn kolez, ena enn gran trou dan semin. Zot inn zis met enn ti sort de kordon la, bann plastik zonn, tou sa plis ki 3 an. Se zis akote enn kolez. Alor ki anfas, ena enn dimoun ki pe fer enn batiman medikal, enn lie de sante, li, akote de so batiman, ena bann trotwar an bon eta, et cetera. Donk, ena, mem o nivo de la minisipalite, ena enn politik de de pwa, de mezir. Si ou mars avek zot, zot reazir bien vit, zot donn ou bann servis. Si ou pa dan zot good book, ebien, ou ava atann dezane e dezane. Mwa, mo panse ki se le ranvwa de zeleksion minisipal, se biensir enn krim kont lademokrasi. E le gouvernman konn tre bien pou ki rezon inn ranvway sa, parski non selman zot ti pou zize par lelektora pou zot fane ki zot inn fane o nivo di gouvernman, me zot ti pou zize osi tre severman par lelektora irbin pou lamaladministrasion, parski kan le MMM ti administre lavil, sete enn administrasion senn e efikas. Azordi, se tou le kontrer. Vwala tou seki mo ti ena pou dir. Mersi, kamarad Vijay. E nou dernie kamarad ki pou intervenir, se le mer de Vacoas, ex le mer de Vacoas-Phoenix, kamarad Fazle Hossain. Mersi, Deven, e bonzour e mersi bann kamarad lapres. Apre ki nou ekout nou bann kamarad, kan ou gete, ki vedir tou le sink lavil an eta deplorab, e ikonpri Vacoas-Phoenix, me vi ki mo abit a Phoenix e mo konn Vacoas-Phoenix tre bien, mo ti pou abord, mo pa pou al long, mo abord de pwin. Lepase, kan nou ti la, e mintnan, lefitir sirtou. Dan lepase, tou bann kamarad ki prezan la, ikonpri Deven, mem Radies ki pa la, tou bann kamarad konseye, lemer, adwin mer, bann ex, nou ti pe travay avek leker ouver e nou pa ti pe peye, ni nou ti pe gagn enn allowance, be nou ti pe fer sa volonterman avek enn riger pou satisfer bann sitadin. Reza finn fer resortir kamion anpann. Pa pli tar ki lasemenn dernier, mo zwenn bann ebouer pe fer retar lor Scavenger. Zot dir mwa ena wit kamion ki anpann dan Vacoas-Phoenix. E ou la, wit kamion anpann dan administrasion rezional, e zordi, se sitadin ki pey lekou. Me si nou, nou ti laba, nou, kan nou ti laba, kouma nou trouv ena enn mankman, Pa bizin atann wit kamion anpann, de, trwa anpann, nou pran kontrakter. Nou pran kontrakter parski sitadin bizin gagn so servis. Napa vinn dir pena finans, et cetera, et cetera. Sa pou montre ki bann konseye ek so administrasion petet nouvo ki laba, zot pa pe pran zot travay o serye. Ziska vending dan lepase, nou ti fer sa vinn de fwa lasemenn dan Vacoas-Phoenix. De fwa, ki vedir sak 3 zour oubien 4 zour, pe ramas ordir dan ou rezion, dan ou landrwa. Zordi, sa inn retourn a enn fwa lasemenn. La osi, ou trouv ena mankman, parski kamion anpann, olie 7 zour, 8 zour, pe vinn lor 10 zour, 12 zour. Parey kouma Reza inn fer resorti dan lepase, dan nou lepok, lighting. Kouma ou pou kone lighting pa alime? Ou pou atann sitadin telefone, ou atann sitadin al lor radio? Pa ti ena sa lepok la. Nou ti pey inspekter overtime, leswar, ale rezion par rezion, note, landime, ale al fer sanz lighting. Sa ou ti apel bann administrasion e konseye. Zordi, si ou poz enn konseye dan Vacoas-Phoenix lakestion, kot so ward demare, kot li termine, kikfwa li pa kone. Li pa konn map Vacoas-Phoenix. Me alepok, nou ti pe desann lor terin dan bann peryod inondasion, gros pli. Fode ou al sir plas pou kone kot problem ete e nou rezoud boukou problem, mo kapav dir. Site Lakavern, Lermitaz, Kan Foukro, Menil, sa, kan nou ti laba alepok. Bann kamarad, bon, nou finn ekout plizier kamarad koze, kan ou realize katastrof an zeneral, ena boukou pou koze, ou al fer spor, li pare. La, se dernie tan, lekip ki'nn vinn o pouvwar. Nou met enn terin foutbol lor Closel, nou met lighting. Lekip ki vini apartir 2015, inn pran enn terin foutbol, inn met Telekom ek so Muga, inn fer li vinn Muga, Telekom, pisinn laba. Inn donn sa enn sekter prive. Pa mem, li pa pou minisipalite. Me si, kan ou realize zordi, lekip ki pe kontrole dan Vacoas-Phoenix, zero, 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 wit bann ane, la dan 10 an, inn ranvway minisipal, demokrasi pe bafwe, pe kraze, zour apre zour, demokrasi, kouma nou dir, pe mor. Bon, bann kamarad, mo pa pou al long, nou'nn ekout plizier kamarad. Kan ou realize an zeneral, e mwa mo panse, District Council li pare, pena enn swivi, pena enn serye dan travay, bizin enn vre sanzman. Kan lemoman vini, lekip ki pou la, lekip o pouvwar, nou pou met lekip serye, parey kouma ti ete dan lepase, e pou kapav administre nou lavil e bann sitadin gagn satisfaksion. Mersi bann kamarad. Wi, avan ki mo pou pas zot laparol, mo ti a kontan fer zot kone ki sou ladministrasion MMM depi so nesans, nou'nn fer bann kiksoz ki inkrwayab. Malgre dan lopozision, malgre nou ena enn gouvernman santral ki lot kote vizavi ek nou, nou'nn fer bann kiksoz avek trezor dimazinasion, plizier lemer. Mo pa le tro rant dan detay parski ena telman lemer ki'nn fer tre, tre bien, mem lor sa latab la, nou gagn kamarad Toussaint, nou ena Franco Quirin, e nou ena Dinito ki finn lord mer, e plis bann lezot kamarad, hein, e ki'nn vini, pran depi lepok Finlay Salles, Jean-Claude Delestrac, e Sini Meroudi, tousala, hein, Rajesh Bhagwan, e Jocelyne Minerve, tou sakenn inn amenn zot kontribision, Cassam Uteem dan Port-Louis, nou ti ena bann gran lemer dan Curepipe egalman, e sakenn finn pas temwin, e nou'nn sanz sa vizaz de bann administrasion rezional, sirtou dan lavil. Right? E mem dan bann district council, mo kapav dir zot, kamarad Vinay Koonjul la, ki'nn fer tre, tre bien, ki par laswit, li finn kandida dan eleksion zeneral. Parey kouma kamarad Otou inn fer, zordi kamarad Jugurnath, li prezidan distrik de Grand Port. Alor, pou dir zot ki nou ena enn ris listwar. Nou ena enn listwar, enn bilan ki kapav koz par limem. Zordi, mo kapav dir ou, pas partou. Tou dimoun dir ou, selman ena dimoun finn fer erer dan zot parkour. Dir ou sa ladministrasion MMM la, ti extra sa, hein. Samem koze ki sort dan zot labous. Enn koze vre sa, hein. Alor, nou, nou pe atann le moman arive pou ki, enn, lademokrasi fonksione, e lapriyer ki mo fer, parey kouma nou ti fer an 1982, le gouvernman MMM ek PSM, ki sa fwa la, premie lokazion ki gagne dan lot gouvernman, bizin ki li mandatory, li bizin obligatwar ki eleksion minisipal rant dan nou konstitision e ki pa kapav dorenavan ranvway eleksion minisipal. Mo pas zot laparol. Dan sa lamannman, nou trouv kanmem dan le mo la, nou ranplas 6 years par le mo life. Ki ou interpretasion sa life, le mo life? Parski bann definir li, se kwa life? Non, so dirasion se 6 an. Wi, so dirasion se 6 an, parski zot fer sa. Bon, kifer zot ti donn eleksion boner, parski zot ti kone ki apre eleksion zeneral, kan zot gagn sa viktwar la, alor bat sa, kwa, ankor so, kouma nou dir, e fer eleksion la pou ki zot gagne, efektivman, sa ki inn arive. Sa, akoz sa ki zot dekale, me la, zot realize, parski normalman, eleksion minisipal fer apre eleksion zeneral, me la, zot ariv tro pre ek sa eseans inportan, setadir eleksion zeneral, e zot santi si zot perdi sa, me par rikose, zot pou perdi lot la. Anfin, pa par rikose, zot pou perdi toulede. E enn tipe sa. E because reform, me reform pe dir eleksion zeneral avek minisipal, avek, ki enpe lapozision de lakomision lor sa proze? Gete, mwa, mo konsta, seki mo'nn gete dan dernie eleksion zeneral. Nou tou kone ki finn arive. Li pa posib, ena plas, ena ziska 2 er dimatin, ankor pe fer counting. Si dan eleksion zeneral, nou ankor pe fer counting 2 er dimatin, azout lor la eleksion minisipal, me mo panse nou bizin bann kiksoz bien reflesi vini pou get so in and out, pou get so bann laspe sekirite, e pou pena frod, et cetera. Pa nek alavavit, nek dir bann kiksoz. Deza la, nou ena enn sistem ki nou ena bann dout. Alor, mwa, mo panse ki nou bizin etidie li. Tou bann kiksoz ki vini nouvo, toultan pran prekosion, pa nek rezete, me bizin asize, diskite, apre trouv solision. Me la, kouma nou pe trouve la, bizin ki asize, koze, get so in and out, e sa, bizin enn lekip asize. Ki aksion legal swa sitwayenn MMM pou pran dan... Be, sa osi, li bon nou mansionn li, se ki tou aksion ki nou fer, nou bizin kone nou an term de timing, right? Parski parfwa ou get bann ka ki ou met lakour, li pran 2 an, 3 an, 4 an, e petision elektoral, par exanp, right? Get komie tan, be la, nou alavey eleksion la, nou pa ankor gagn nanye. Bizin kone dan ki direksion ki nou ale, tou mwayin bon pou ki rann lademokrasi. Right? Tou mwayin bon pou fer respekte lademokrasi. Tou mwayin li welcome si nou santi ki bizin fer gouvernman konpran ki dan erer. Parey kouma dan dernie ka, ki kan, kouma sa apel? Arvin Boolell ti fer enn deklarasion, apre zot konn laswit, ki bizin retourn dan parlman. Alor, tou zafer bizin konn so inplikasion. Bizin asize otour dan tab, bann lezis reflesi ek vinn ek bann solision. Ou panse bann PMSD ti bizin demisione? Bon, a se stad, nou pa ankor gagn rankont pou asize, pou koze, me nou bizin ekout bann kamarad di PMSD pou kone, dan sa konfigirasion la, dan manier ki pe prosede, dan manier ki pe ale, e biento, lerla, bann kamarad ava kapav donn zot komanter lor la. Hein, la, pou enn eleksion lemer ek adwin mer zordi, mo panse dan le zour ki vinn la, nou pou ena enn bon diskision pou kone. Right? Mersi. E zot, nou espere ki tou bann kamarad ki la, nou, sakenn fer letour zot sirkonskripsion. Ena boukou ankor pou dir. Malerezman, dan enn konferans de pres, nou pa kapav dir tou zafer. Sakenn spesifikman dan zot lavil, ena bann problem telman profon, right? Me mwa, lapel ki mo fer ek bann abitan, se ki pa les zot berne, pa les zot aste par bann slogan kre, pa les zot anbete par bann ti labous dou agos adrwat, dernie ler, kan apre, kan mo rantre dan bazar, dan sipermarse, bann-la dir, be, sa problem ki nou vinn ramase pandan sis bann ane la. Alor, reflesi bien, pou zot lavenir, pou lavenir zot zanfan e pou zot tizanfan. Reflesi bien ki dan 2 zour, dan 3 zour, tou seki nou kapav fer, nou pe met an ipotek, right, pandan 5 an, 6 an, e si nou mal fer nou swa, an term de lademokrasi, an term de zestion, an term de kouma pou gouvern lepei an zeneral. Mersi.